Two. Ukuxolisa labazalwane. Ngisuke ngaxoxa ukuthi kuyashisa. Bengisafunda umsebenzi bazalwane. Amen. Amen. Umfundisi uZondi ube umfundisi oke wasikhonza wasiphatha la ku-district ihlandle ey'ningane edlula nawo ichaza. Haleluya. Amen. Siyamazi amagalelo akhe kuningi asikhulise ngako nasenzele kona nanokuyinikela kwakhe kule district, baningi abasakukhumbula. Haleluya. Umama nabantwana besithi bazoba khona, kodwa nabo bashawe i-surprise, kwafika ihlobo esuke eGoli, bayibona itheleke nje unannounced ekhaya. So ke zase zibaningi ngalendlela ukuthi kwabakhuni ukuthi baphinde baba divertise beze nabantu, kodwa ke siyathembisa ukuthi ngokuzana uyofika ehamba nawo umndeni wakhe. Amen, haleluya. Amen bazalwane. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngethuba lokumenywa. It is an honor ukuya back ekhaya. Isekhaya la kwiLembe. Kwakade kwi-Dolphin Coast Then yabe isiqala kuthiwa yini, iLembe Central. Ngiyakhumbula okumdala uqhawe owathi asiyibize kungabi nje iLembe but kube iLembe Central District. Then kumnandi ukubuyela ekhaya bazalwane, nokubona ukukhula kwenu, not only spiritual but sibona ngey'ndonga la sikhona. Ngizocela ke kulaba shuthi abangithatha isithombe. Yinhle engiyibona la bazalwane. Yes, indlu yenu yinhle, ikhozi. Fudumele. uNkulunkulu anibusise. Anibusise futhi uma nisa qhubeka nokuyakha, bangitshela abadala ukuthi ngisafisa ukuyivula. uNkulunkulu anibusise. Abe nani bazalwane. Nami ngiyathokoza kakhulu ukuba la kakhulu. Uma uhamba umfundisi awukwazi ukuyicelela uthi yanike ning invite, because usuke ufuna ukunika umfundisi osuke ekhona ithuba, ungabi umfundisi opokayo. Kunabanye abafundisi abapokayo ukuthi uhambile but awuhambile. Nithi uhambile, hawu, kuthiwa uzonda usabonakala. You don't want that. Ukusenzisa kabi omunye, ukusenzisa kabi enye ini inceku kabani, but kuyi-honor ukubuya bazalwane. Ngijabule kakhulu. Ngiyazi ukuthi abanye abaningi ngiyangazi, angiyena umuntu obonisa ama-emotions wami, but I'm very very glad to be here. It's an honor to come second time ngizoseva kunina. Ngiyababona nomama esafikela kubona, umama uManzini, umama uNcwane, umama uMahlangu, umama uDlomo, mama Mbonambi, Brother David. It is an honor, bazalwane. Yeah, it is an honor. uNkulunkulu asilondoloze, asigcine. We are living in an extraordinary time. Something great is about to happen. Wonke ama signs, they are so visible and they are telling us ukuthi the king is coming. Oh yes, amen. The king is coming. Ngiyajabula kakhulu ngibona nobaba Ugcwabe. Baba Ugcwabe nomkhuba omunye wayevamise ukuwenza ngasonke isikhathi uma ngile phezulu komaphumulo, but angeke ngisho ukuthi imuphi lo mkhuba. Mkhuba omuhle. Kumnandi bazalwane. Nami ngithola sengiba emotional always, but kuyangijabulisa. Mama Ncwane, Baba uDlomo. Ngiyabonga kakhulu nje bazalwane. It's an honor. uNkulunkulu makabe nathi manje Father. Amen. Ngizohlala ke ezwini. Lithi "Reclaiming your position in God's plan." Akeke ngifuna ukuhlala kakhulu esihlokweni sethu, but wonke umuntu uzoyifaka kule nkonzo la abona khona ukuthi ungena khona. Ivesi esifundayo, sifunda First Chronicles 12 verse 32. First Chronicle, iziKronike zokuqala 12 verse 32. Elithi, "From Issachar, the men who understood signs and times and knew what Israel should do. From Issachar, the men who understood signs and times and knew what Israel should do." Kubantwana bakwa Isakari ngabazi ukuqonda izikhathi ukuba bazi okufanele kwenziwe nguIsrael. Izinhloko zabo zazingama-200, bonke babafowabo balalelwa izwi labo. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo. Amen. Amen. Amakhanda. Jehova uNkulunkulu, wena owadala izulu nomhlaba, uma siza kuthi silishumayele izwi lakho, sicela ukuba wena usiphefumulele. Ngomoya wakho ingcwele. Kuthi konke esisathi sikukhulume kube yilokhu okuzoqhamuka kuwena okungaqhamuki kuthina ngokuba sikho isiprofetho savela ngenxa yabantu abantu begcwalisiwe ngomoya wakho bakhuluma okwakho iba nathi-ke nakuyo le mini manje naphakade amen, amen. Sifunde bazalwane uZichronicles verse the Chronicle 12 verse 32 edited from Issachar the man who understood signs and times and knew what Israel should do. Mase iyaqhubeka ithi kwabantwana bakwa-Isakare ngabazi ukuqonda izikhathi ukuba bazi okufanele kwenziwe ngu-Israel. Izinhloko masilithi izinhloko zabo zazingama-200 bonke ababafowabo balalela izwi labo. Khethe ukuthi inkonzo ngingayiniki i-subheading but namhlanje sizokhuluma ngani ngobaba angithi usuku lani lobaba but sonke sizongena kule nkonzo but as a point of departure mhlambe before we do justice to the text that we have just read it's very important ukuthi mhlambe I share a little bit of i-background of abantwana baka-Issachar ukuthi bangobani ukuze sibe ne-clear understanding ukuthi kwenzakalani ku-chapter 12. We cannot have a full understanding uma singenayo ini i-background understand ukuthi ubani u-Issachar so that uma silifunda leli vesi lizokwazi ukuthi linjani sibe ne-clear understanding ukuthi kwenzakalani yini lithi Bible from Issachar the man who understood signs and what and time and knew what Israel should do. Uma ufunda in the book of the Bible uGenesis 49 lithi Bible when Jacob was lying on his sick bed he called his children and told them what should befall them in the future judging from their character. Uma uJakobe egula elele embhedeni ubiza amadodana akhe uyawatshela ukuthi kuphi okuza ukuthi kubehlekele in the near future. Siyamsana abantwana baNkulunkulu uyababiza abantwana bakhe and uma efika ku-Isaac i-attributes ayinikayo when he came to Isaac his attributes he said he is like a powerful donkey that works hard and does not leave the kraal. Because of hard work he ended up being enslaved and he was fine with that. Uma efika ku-Isaka uthi uIsaka unjengembongolo enamandla unjengembongolo engaphumi esibayeni wathi umebona izwe livundile wageqisa ini ihlombe lakhe wakha wahlala ngokunethezeka ngezinye izindlela. One thing that we can identify ngo-Isaka kwakuyi-tribe eyayabantu abathanda ini ukusebenza. Are we moving together bazalwane? Lisho njalo iBhayibheli lithi indoda yakudla ini izithukuthuku zayo mase lithi uma ufunda First Thessalonian lithi ivila malingaphiwa ini ukudla. uNkulunkulu encourage us ukuthi sibe ngabantu abanjani abasebenzayo but asikho lapho ngamhlanje uma sikhuluma ngobani ngabantwana bakwa Issachar. Now kukhona something abayishoyo ama psychologist bypassing uyabatshela bonke abantwana bakhe ubani uJakobe ukuthi ikuphi okuza ukuthi kubanzale kubehlele in the near future. Kuthiwa if there is something ebalekile kubazali bethu ukuyenza ne ukuthi uma besaphila bakutshele before ashone akutshele ukuthi wena ungubani. Siyamsana it sounds weird, eh? But bathi psychologically amazwi otshela umzali wakho esemdala esaphila they keep you, they affirm you. Siyamsana zolani? Amen. Because umzali uzokutshela ama strengths nani nama weaknesses wakho ne. Kuzothi even noma abantu besho ukuthi wena unenhliziyo embi, but uzokwazi ukuthi ubaba akakushongo lokho. Yabo, yilokho uJakobe akwenzayo uma etshela ini abantwana bakhe. Mhlambe ke, coming into the verse that we have just read, which says the sons of Issachar understood what times and knew what Israel should do. Let me just give again a short background ukuthi kwenzakalani. Lana kwa-Israel kukhona ini i-crisis enjani ekhona. Sizokhuluma ngobaba from Issachar, the man who understood what? Signs and times. Siyamsana, bazalwane? From what? From Issachar. Now, let me just break down manje ini i-background, kwenzakalani la. Lithi iBhayibheli kwaIsrael kukhona icrisis ekhona. Siyakhumbula ukuba uNkulunkulu wakhetha ukuba uyamrejecta ubani? USaul. And the reason why uNkulunkulu adecide ukumrejecta uSaul is because uSaul wayengahambi ngezindlela zikabani? ZikaNkulunkulu. uSaul wayefuna ini? Indlela yakhe. Until uNkulunkulu asho kuba, "Saul, now I have what? Rejected you." And abantu abaningi kwaIsrael babengakwazi lokho. But esikwaziyo ngabantwana bakwa-Isaka, they understood signs and time. They understood when the glory departed from Saul. Before abanye, umbhalo ubhalo odongweni ukuba amandla asesusiwe kubani? KuSaul. Amen. Now lithi ke iBhayibheli kwafika la uSaul enjani? Efa khona. Uma efa uSaul, kwaba khona iconfusion ke phi? KwaIsrael again. Abantu bangazi ukuba mhlambe kumele kuvuke inkosi ke phi? Kwi-descendant kabani? KaSaul. There was confusion. Siyamsana, bantwana baNkulunkulu? There was what? There was confusion kwa-Israel. There was a crisis ababebhekene nayo. Bahleli njengesizwe, abasenayo inkosi. And siyazi ukuba isikhathi esicritical kangakanani leso. But uma ufunda ngabantwana bakwa-Isaka, lithi from Issachar, the man who understood signs and times, who knew what Israel should do. Now again, kubalulekile ukuqonda as ufunda uchapter 12, you'll find ukuthi uma kubalwa ezinye izizwe ezaba behind ukuba uDavid kuyena omele abe yini? Inkosi. You'll find ukuthi kwakukhona ini? Division among the other 11 tribes. Abanye, they were behind ubani? uDavide. Abanye babethi, "No, thina we want to keep the legacy kabani? KaSaul." Are we moving together, bazalwane? Now uma ufunda again izwi likaNkulunkulu, you'll find ukuthi from Judah, abantu ababekhona babe behind uDavide, lithi armed men, ama warriors 6800. And uma ufunda kanjalo each and every tribe, but every time when it comes to abantwana bakwa-Isaka, lithi iBhayibheli these are the men who understood signs and time, who understood what Israel should do. Siyamsala, abantwana baNkulunkulu? Uma kuchazwa kwaJuda kuthiwa 6800 men. Uma kuchazwa kwamanye ama-tribe, 6800 men, 20,000 men, warriors, abantu ababekwazi ukusebenzisa ini? Izikhali, using both hands. But when they come to Issachar, from Issachar, men who understood signs and what? And time. Times, yeah. Ingakho uma ufunda iBhayibheli lithi from Issachar, the men. Siyamsazi lani? Oh yes, yeah. Sesifuna manje ukuchaza the men who understood what? Signs and what? And time. These are the unique men. Others, they were described as warriors. Men who were capable of using both hands to attack, to strike. But when they come to this tribe, Man of Issachar, the man who understood what? Signs and time. Meaning to say, these were different men. They were not like any other man. They were unique. They understand signs and times. And they understand what Israel should do. When there was confusion, bona, they were so resolute. Ukuba thina, we behind David. Oh, yeah. Yes. Well, these were the men. Oh, yeah. Unique men. Madoda enjani? Hlukile. Yeah. Elithi iBhayibheli. Kwayilaba abaqonda ini ikhathi. From Issachar the man. Ngishilo ukuthi abanye uma bechazwa kuthiwa from isizwe sikabani sekwadani babebangaka okwama-warrior abebekwazi ukusebenzisa izandla zabo ukulwa from esizweni sikabani kanjalo. But when it comes to the man from Issachar, they were totally different. Now let us zoom into the text manje, just understand ukuthi these are the what? The unique men, abafani njengabanye amadoda. Now bese lithi iBhayibheli, who understood what? Who understood. Mhlambe I want us again ukuthi underline leli gama elithi "who understood". Now uma understood or understand, leli gama uma ufunda eBhayibhelini lilingana negama elithi what? Wisdom. Lithi iBhayibheli ukuqala ukusaba uNkulunkulu kungani? Kumesaba kuba ni uNkulunkulu samsaba zonda uNkulunkulu. Mase lithi understanding is to shun evil, and that's wisdom. Ngezinye izindlela laba kwakwabantu abagcwele ini? Ukuhlakanipha. These were the men of wisdom. When others, they were directionless, but these one, they were filled by ini? Wisdom. Then I'm reminded again when you read Ephesians 5, elithi iBhayibheli, walk carefully, samsan understanding that days are what? Are evil. Ningahambi njengabantu abangenakho ukuhlakanipha, banihambe njengabantu abanjani? Abanokuhlakanipha. Now these were men of wisdom. Men of what? Men of wisdom. Unique men. Ngezinye izindlela uNkulunkulu in our days, kulesikhathi esiphila kusona, he is looking for amadoda ahlukile. He is looking for amadoda agcwalisiwe ngokuhlakanipha, aba-understand the signs of the times, aba-understandayo ukuba siphila kusiphi isikhathi. Now lithi from Issachar the man, sesishilo, these are the unique men, madoda ahlukile lawo, who understood what? Who understood time. It could be ukuthi mhlambe abantwana ba-Isaka baba abantu ababeclear ukuthi kwathi uma iba khona i-crisis abadidizanga, ba-understand ukuba amandla sesusiwe kubani. Kwathi abanye ama-tribe, uma abanye bethi hayi, thina ingxenye yethu izolandela, bese kwaba yilokho, bazalwane. And again kwakuyi-crisis le because kwakuyisizwe esisodwa lesi. These are the brothers, bazalwane. Siyamsana, bazalwane. And uSaul was coming from the tribe of Benjamin. Abanye ama-Benjamites mhlawumbe ayelobhishile from other tribes ukuthi, "No guys, you can't do this." Kwakukhona i-crisis, kwakuyinkinga yasekhaya le. But esikufundayo, sifunda ukuthi when it comes to the tribe of Issachar, they were so resolute. IBhayibheli alisho ukuba kwakwa the man of warrior, the men who were capable of using their hands in throwing a spear and so forth. But these men were men abegcwaliswe i-wisdom, aba-understanda izikhathi. Oh yes. Aba-understanda ini bazalwane? Aba-understanda izikhathi. These men abehlukile, bebengafani nabanye. These men, they understood the politics of the time. These men, they understand the economy of the time. These men, they understand ukuthi the kingdom have been removed from bani Saul to David. These men, they were living ahead of their time. Amen. Praise God. Babegcwalisiwe yini ukuhlakanipha? Babegcwalisiwe ukuhlakanipha, babe understand ukuba kwenzakalani. Oh yes. Well, abanye bengazi ukuthi kwenzakala ngezinye izindlela. Su-Adventist man, as umhlaba, bazalwane, udidekile, as i-message is "Fallen is Babylon," there is confusion. But us, as what? The son of Issachar, we have a clear understanding. Oh, hey. Yeah. Si-understanda ukuba thina siphila kusiphi isikhathi. I understand. They understood the politics of the time. Oh yes. They understand isikhathi abaphila kusona. Abanye uma bephuma eceleni, bona babe understand ukuthi isikhathini sesiphila kusona. Oh yes. Nawo nakho kunye futhi okuthathekisayo uma ufunda from Steve. These are the what? Unique men reclaiming what? God's plan, angithi? Ngezinye indlela kumele sibe unique men abagcwalisiwe yini ukuhlakanipha. Oh yes. Practical wisdom. How do we navigate kulesikhathi esiphila kusona? How do we navigate la umhlaba kukhona khona ini? A stupendous crisis that is looming. Uma abanye bedideka bona, thina kumele kube khona ini? Ukudideka. Oh yes. And again, uma ufunda about abantwana bakwa-Isaka, again, bantwana baNkulunkulu, uma ufunda kuthiwa babe nama-leader abangaku-200. They were so organized. It's the only tribe elishoyo ukuthi they have what? 200 elders. Each and every elder kukhona ini? Abantu abanjani? Abaholayo. They were ready for a crisis. I-crisis ayibathathanga by surprise because bona baphila ahead of their time. Now again, uma siqhubeka kuthiwa and from Issachar, the man who understood signs and what? And time. Now kukhona ligama engilithanda, time. Now again, uma silifunda uma ukuthi besingalitranslate using the original language of the Bible, leso sesigama elithi kairos. Uma sesichaza isikhathi, kukhona lokho kuthiwa yini? Chronos, sequence. Mase kuba khona kuthiwa ubani? Ukairos, opportunity. Siyamsaza lana. Amen. So what? Opportunity. Wezindlela, these were the men of the moment. Oh yes. Siyamsana bazalwane? They understood signs and time ukuthi this is the opportunity. Then nakuthina, being abantu ababizwe uNkulunkulu, si understanda ini? Izikhathi. Si understanda ini? Izikhathi, ukuthi mhlambe we must redeem time. We must redeem what? We must redeem time. These were the men abagcwaliswe ngomoya kaNkulunkulu. Mase lithi iBhayibheli, "Teach us, uNkulunkulu, ukubala ini? Izinsuku zethu, so that we can gain ini? Inhliziyo eno understand." Oh yes. Amen. From Issachar, the man who understood signs and times, who knew what Israel should do. Kama size la kuthina as Adventists, God has called us to be the watchers on the wall of Zion. uNkulunkulu sibizile ukuba sibezile ukuba. Sibe o-Isaka baso lesi sikhathi. We as Adventists, we possess the spirit of the sons of Issachar. God has given us his word to guide us and project into the future the things to come. uNkulunkulu nathi usibizile njengebandla lensali ukuba siyini, singamadodana kabani? KaIsaka. Unique people. Amadoda anjani, bazalwane? Ahlukile. Ukuthi umhlaba udidekile, but thina sididekile. Awuthi umhlaba uhluleka ukugqoka ngendlela okuyiyona yona, thina siya understand ukuba kumele sigqoke kanjani. Ukuthi umhlaba udidekile uba ufuna udle kanjani, but because thina we understand signs and times, oh, sidla ngendlela ehlukile, because we are the sons of what? Of Issachar, who understood signs and time. We understand ukuthi something great is about to happen. Bantwana baNkulunkulu, Jesus is coming. All the signs, they are everywhere. Bekumele ukuba sibe ngabantwana bakwa-Isaka abathatha istand kulesikhathi esiphila kusona, sisho ukuba the king is coming, the king is coming. Most of us hlela emhlabeni sesinethezekile kakhulu, akusekho ukufana namadodana kaIsaka, akusekho kufana nani, namadodana kabani aba understanda ini? Signs and what? Bese lithi iBhayibheli, mufunda Romans, it is the high time, sekuyisikhathi manje. Samsana, it's the moment, the moment. Ngezinye izindlela, if abantwana ba-Israyeli baka-Isaka abakwazanga ukudecide in that moment, ihistory yabo yayingakwazi ukuba ibhaleke otherwise. They didn't miss the what? An opportunity. Mase lithi iBhayibheli, uma nilizwa izwi lami, ningazenzi lukhuni inhliziyo. Oh yes. Praise God. Bantwana baNkulunkulu, never in the history of mankind have the signs of the time been so visible as they are today. Kaze kwacaca kangaka kwi-history yabantu suke abadala uNkulunkulu kuzobe lesikhathi esiphila kusona la kucace khona ukuthi uJesu uyabuya. Kazi, bantwana baNkulunkulu. But the surprising thing, as Adventist men, as the youth, as omama, silele, asibone uba kukhona ini, into ezayo. Uma ebhala uTata White, uthi the church is asleep, uthi ibandla linjani? Lilele. Kungapheleli lapho, athi their preachers, they are what? They are asleep. Ngezinye izindlela afani njengamadodana kabani? KaIsaka. From the Isaka, the man, unique man aba understanda izikhathi naba understand ukuba uIsrael kumele wenzeni. From Issachar, lithi iBhayibheli, the man who understood signs and time and knew Israel what should do. Therefore, understanda kwethu, iwisdom yethu nokunderstanda isikhathi i-informa indlela esiphila ngayo. Lithi iBhayibheli, and they knew what Israel should do when they see these signs and understanding times. Siyamsana, bazalwane? Kwaku-affecta ini, bazalwane? I-behavior yabo. Ngezinye izindlela, esishumayela ukuthi uKristu unjani? Uyabuya. Siyamsana, nto kaNkulunkulu? Esishumayela ukuthi uKristu unjani? Uyabuya. Asishumayeli kuphela, but kumele sikubone ke phi? Ey'mpilweni zethu. There must be a behavior change because we understand what times, we understand times and we know what we ought to do. Then lithi iBhayibheli, these men, they were unique. These men, they were filled by wisdom. These men, they understand time. They didn't miss the moment. Oh yes. They didn't miss the chance. If babenzile iphutha, ihistory yayingababhala kabi. But they stood with uDavide in the midst of confusion. Oh, yes. But thina we rally behind uDavide even if ungakabi clear because they understand signs and times. Oh yes. uNkulunkulu makabe nathi bantwana baNkulunkulu. Uma si understanda izikhathi esiphila kuzona. Uma si understanda izikhathi esiphila kuzona. Uma sengizohlala phansi. The writing bazalwane is on the wall. Nkosi. Mbhalo injani? Sodongeni. Mbhalo isodongweni. Adventist men ukuthi uJesu unjani? You know what? Engenza ukuba inhliziyo yami ibe buhlungu kulesikhathi esiphila kusona ne? Even us Adventists, eh? We've become scoffers. We've become what? Scoffers. Yeah. You're no longer believing in our message. We make fun of it. We lack wisdom. You don't understand signs and times. Sometimes I learn signs and what? And times. Now we have become abahleka ini a special message. When it comes to prophecy, we have become ama scoffers. We're no longer believing to ama pillars wethu a prophecy. Forgetting ukuthi ezibandla uma liqala ibandla lama Adventist kwakuyibandla lesiprofetho. But today asayikholelwa imessage yethu. Ingakho ngithi these are the extraordinary days. Unusual times. Masethi uNkulunkulu akahlekwa. He is coming. He is coming. Yes. It won't be long bantwana baNkulunkulu. Esifuna sikukhulekele kuba uNkulunkulu asiphe sonke spirit sa Isaka. From Issachar the man, not just ordinary man. The man who understood signs and times and understand what Israel should do. uNkulunkulu has called us ukuba sibe yilabo. Ingakho uNkulunkulu esibiza uba masihambe siye kuma highways, byways. We tell people that the king is coming. Oh, the king is coming. Yeah. Bantwana baNkulunkulu uJesu uyabuya. Can I just prove something to you? To prove ukuthi how close are we? Uma sifunda iBhayibheli kukhona lento esibiza kuthiwa ni 7 days. 7 days literal creation what? Week. Are we moving together, Zolani? Oh yes. Yeah. God created heavens and what? And earth. Then on the seventh day he what? He rested, eh? Kithi mina nawe, eh? Sifune sibe abantwana bakwabani? Baka Isaka. Yeah. Who understand what? Signs and what? And times. Times, yeah. Sifuna ukubonisa ngokwe timeline yezulu ukuthi how close are we? Uma ufunda i-great controversy noma ufunda i-desire of ages under i-subheading it's in the fullness of time and Jesus in the wilderness, eh? Temptation. Uthi Dade White uma ebhala uthi ezama ukuchaza i-timeline yezulu, siyamsana? Uthi about 4000 years uSathane edegrade in umfanekiso wabani? kaNkulunkulu. Siyamsana? Then uma emlinga uJesu ehlane, wayeyitshela ukuthi uzokwazi ukumbamba. Siyamsana? That was what, 4000, about what, 4000 years. Uma sikhuluma, I'm not saying anything, but I want us to understand ukuthi sisondele kangakanani. Siyamsana? Uma sikhuluma since 2000, see, from 2000 years ago. Sithini bazalwane? 2000 years ago, God sent his only son, born of a woman. Siyamsana, mntwana kaNkulunkulu? Amen. 2000 years, which makes what? 6000. As Adventists, we believe Praise God. Yeah. kwi-millennium. Oh yes. Oh, which is what? Is a sabbatical what? Yes. Rest, eh? Praise God. Yeah. Then all it comes to what? Amen. Bantwana kaNkulunkulu, Oh yes. we are very close. Very. We are living in extraordinary times. Oh yes. Yeah. We are living esikhathini sani somusa. Siyamsana? Amen. Yeah. Siyamsana, bantwana kaNkulunkulu? Yes. Isikhathi njani siphelile. Bekumele sifane njengamadodana kabani? KaIsaka, who understood signs and times, who understood i-timeline yezulu, uba yisiphi lesi sikhathi. uNkulunkulu makabe nathi, uNkulunkulu makasikelele, makasiphe i-wisdom yokukwazi ukuprojecta nokubona ukuba isikhathini lesi esiphila kusona. Kuthiwa from Issachar, the men who understood signs and times and understand what Israel should do. uNkulunkulu makasisize. Uma ukuthi besikade siphila noma ikanjani, but tshumayele mayi-informe ipattern yebehavior yethu, masibonise ukuba isikhathi njani. Makasilekelele uNkulunkulu. Asikhothamise amakhanda. Jehova uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba, siyayicela ukuba usiphe ukuhlakanipha njengamadodana kaIsaka, okwathi uma kukhona ukudideka ezweni, but bona, Jehova, abadidekanga ngoba be-understanda izikhathi abaphila kuzo. Nakuthina siyibandla lama-Seventh Adventist, so ubaba bama-Seventh Adventist, uNkulunkulu, singamadoda ahlukile, singamadoda a-understanda izikhathi, singamadoda a-understanda ukuba siphila esikhathini esibi kangakanani. And uNkulunkulu, ukwazi kwethu noku-understanda kwethu kumele, Nkosi, ku-informe indlela esiphila ngayo. Silekelele, Jehova, ngokuba uNkulunkulu siyayibona ukuba we are lacking wisdom. Uyabuya Jesu Kristu, akukaze kwacaca kangako ukubuya kwakho. Konke ama-events ayenzayo enzeka repeatedly ngendlela esingakaze sayibona, Jehova, and konke nalokho esasingaku-understandi today, uNkulunkulu, the dot is connecting and you are telling us that you are coming. Silekelele, Jehova, susa ububi ezinhliziyweni zethu, siphenduke, uNkulunkulu, usikhiphe nasekulezo zona esingene kuzona siziplanile, kepha uNkulunkulu, today we are struggling. Wena kuphela ungakwazi ukusisindisa. Usisa ibandla lakho, usipho ukuhlakanipha njengamadodana kaIsaka aye understanda izikhathi. Iba nathi, sixolele nezono zethu ngoJesu maziphade. Amen, amen.